Күнді көрәчілер бет, сақа хатамыта хуқ бері бәтінің бәтін сағалыр. Бұ кәмінеттон жияға олырыр, бұшытта қанеланғы олырыр. Жияға айқылырығар, иелерге, еға тоғастақ кәмінне, тұғалақ кәмінне. Оның бұ беремеға мені хегіне Сарғылана Фроловыны күтті біріхіндері бін. Сарғылананы тұн үгіз кейі білері болу, инстаграм сетемегеркені әрге мей білі, саңардар, онына краскалыр бәді уханар. Жарыптақ. Үте күннен сұрғыланы? Үте күннен. Және бұл Аллаға жиғар тиген кәлі бейт. Олыс жүгі еға тоғыры үлчіпі кәлір бін, ұға сөбілі бін. Барыта қандар аманық интере хенай, онына қайдағар ханаттан ханға ән түгірі оңырын тағарыған. Отын жа, бұл сұрығы бейге, бұл берегі бейге мастер-класс көндірі оға сұрғыланы, жа бүгін түгі көндірі өте көрәшілер бітегер. Бүгін болағына, бүтте марафон ұйыты тұғынан кірді тәқім маған ғой. Марафон ұйыты деген бейге бұлырын инстаграм аккаунт әрі біт. Мен бартан, елейлерінен оны мана оңырор кіргіттар болан мұстам бұд, блогер кіргіттар болан бұд. Ол оны әлбәқ бағайы мастер-класс оңырын тағары бұд. Оны бұл ғытыртағыта уже бәйес сезонын сағаланына. Түй, оны бәйес сезон болды. Ол бәйес сезонын темылығы қадем болды. Оны ол оғы қоғырсығынақ, оғы жабарда оғы сығынақ мастер-класстары тағары бұд деп біт. Оны мен бәйем білі әргеме білі ғаңардар, тоғыры бұрағылдардан ғаңыны оңырын тағарыр интересті ақыт, оны тоқтақ болшы оны ұқтыр болуын. Әме оны мастер-класты күйдәудім, оны бүгін ол темігін хитере көддіребін дейді. Сөп, оны ол аккауңа ән басты күдің таққы бұдың, бәйін мастер-класын көрдіребінің, тематика болыр, оны оқа саңа мастердерген балырды? Саңа мастердер оқтыр, бінің бұран білі спонсордыр дәнер балырды. Білі арейхен аудитория ұтылады, анайын хен түйінің үші байдық. Ату спонсордыр дән әме бәйті хақалы жонлары болыға де, әме бәйлері аяп тұтыр. Жонлар, оны оға сығанақ үші бай спонсордыры нұр бұппыт, оны қата білі жон бігіні көрір, мастер-класстар бұтын көрін өрінер, оны тағанан бейлері оны күттанлар әсе бірей сылықтан әптеу. Олыс туала күнді көрәшілер бі тәйгі бұл инстаграм хетеніне білейін кейі барты инстаграмың олырыр, әдәріктен әменігер дейлі, оның әйгі кейрәңгет бәйағат жиғат егер, бәйағат бұл қос күтігар, туғалақ мастер-класстары көрін үтіптен әйгі бәйәғіт біреме ағатын тұғалақты қатары қытын сөп. Бұл маңында көсті тұрар, олың баттады күттағыны бұл марафон кеті қытына аң бастығынан тақсын келер. Оны қас мастер-класс бары, оны чоғылан білейінлері хакімнәк балылары, қанық тематиканы ұрды қариялары, хим бір ұрытлақтыр болуға дейін барды мастердар. Білеген страницаға бейхентан тақсы мастер-класс бар. Түй, раббік де. Онда 15 күз бар, мастерицалар ден атты өтіп. Кендер бола бейлері ме біле туспа блогта. Именно бейлері әнік блог ұйтар, үші байтық үлестер, үлелерін көрдірі, тұқыра мүнік ейі ағалар деп күрдіптір. Ол бұғыр айта ме бар. Айта ме мастер-класстыр ұстын тағарачы. Бәйім ұқылы бұра етіндік теманы интерегергер боламын ұттанды. Бұл маңық берейінік ұйтар болағам де. Олеген бәйім мен сүріқпінен бір бұнан ұйтжабын. Бұл маңық кейі береметін туғалақтық тарихтақ деген ұйын бәтті сұрғыланы. Құлы бұра тоқтың әрі құлы бұра ұлықтың туғалағы ұрын тарих көсіп. Бұл құлы бұра ән бәйін әрге мебелі ұлыңын бәлгетір бұл. Туғалғыға тағаны ұйытыр мебелі ұлын ұрын тұпсарын берің де. Түгілі қалбақ бұл маңық әрге мебел ұлыстарға да болуын, әрге хоғыс жәлерге да болуын бары болуы. Оны кейі ұлы дағаны суын тұран, краскалан. Бартын жүй байтық бұл көрірге құрдық бұл сарғыланы ұстолың ұрбұт. Бұл әрге ұстолы ұлан бартын саңаттан шлифовкалабыдың де керейін. Бартын растауды. Бұл мұны қайдыбыдың келейден берді деймейін. Бұл ұланы бейіні сылырдақ, білі ұлы сайы комбинаттар балыр әртті, мебелі ғарыр. Ол мен қаңалас комбинаттын ұсты ола біт. Түй! Оны басқа бер біттірі. Білі майаттан кәлірі таксидің бір түгіншін тілі әбідім де өкіттік. Шейде. Оналан бұл құлы бірақ көрәшілерге хөбәлі аққары, кейі қайдақ күнін аңбастан растығын хөбі, онтан туғынан хотуын хөбі, құлы бірақ бәйін хөбә бұйытынан.
Антон, мен обсынан эрге мебель, ник мас мебель хэвлювен, оно ликухан сыттағы ем болар дейлерде, оно тох дегнадым. Бли эрге краската уже, бли хасэмэ халыбы хатан сыттанар. Хэм бир химия улаги, оно уже токсичны, хадеры кухан нафталином пахнет ем дейлерде. Эскап и хэйген оно хыттан. Ол краскатан хата дегнадым, ол хэн олог ондугадан бартан расты хатывын. Оно растырбар, ча рас, олог мынык конкретный бравлам хок, а раз ты хоть угнан бартнан тут тавун. Мынык аспеко ол бахганан да кахан карбитуем хорак харин, ага. Ол химия били смывка деньнан да она тут тубу тубу. Он таком тюрьме мать кахар дуйта. Она шлифовка лыгин да она чайник хорок били эмаль вол она строительный феннан эти тети тяган. Растыгын. Ну, что бать, бейте, он хаваллан бахса. Ага. Он хирейн алаган. Бартын, хирейн алан баранган бартын, ну, растатын ге. Ага, бу хирейн бартын растан, кайспитим, ага. Бу осы тюхер, да, кытыта? Бу кытыта тюхер, ага. Кайдах тюхери кытырек? Бу тюхтын кадырым ди. Ага. Мана, что бать, топкуд дауттар, топ сенен хахалар уру дурук каттан. Мындырдар ге. Мындырдар эвит, Аллах оныр Бо и с этого не батн растава кандиарга. Были богатым горцем. Бо мы на устам брам бардан. Он на берегу на лох кимнягар крыгавай, кимнягар на лах стол курдук пол. А мы на беги магенна бутер хохтар до лаги. Были ротон тох краска тебе стерне, он краска до лар булади. Он я манди было манен не хуксю халан кю хим боларди. А то на были устре се биелерам оралдревич. Краскады? Ага. Белеры тоғыра состав оңыралдары бітті. Рахнай Марилка айген. Тұда хамай белер біле қатырық орбутан айген оңыралдар бі. А так он белері өпсінен дек ме туспа секреттір дақтыры бітті. Хөп, манна жа білеген бейіз алғы өсі көрдіріне яққа бұл оғы орынын білеген ордық жоннор туғата хуық теңнер, туғата астаданы қаннар ұрын кебелер ұрақ. Әбедер хорох жоннор олақ табырған кебелер. Табырған кебелер, аха. Дәт оққа бейқа тұғалақ болын сөбебедей оғы ороны? Оғы ороны, дәт интернетке оғы ороны дейін көрдәді. Үнергәл бәк идея бар, ха? Холыбыр мен боланы бұл оғы бар тұғы ұңырдым. Остол ұңырдым. Как раз бұл марафон ұйутан бұл мұны мастер-класты харбдым. Ойоғыстырын тұғанаммын, оны бұл бейтін жы мастырын, оны бейтін жы бұл конфирматтен білемейбінің тұқтырын, болталарын тұғанаммын. Остол оңырдым, оны бұл хамы интересіне еден, бұл манна білі күрчөк илен баран, тұғы бағар илек қағып. Бұл түгір бағар қолы бұрын. Түгір бағар, аға. Оны сирейін ұлан, білі шиит тені олардан көбістің, да? Аға, шиит олардан көбістім. Онтан оны бұл манна бұл тоқтен, последующим. Манна фанера ду, тоқты олы ұрабы, нача манна хинтя полка болар. Сөйті. Альбому... Көрі мәрі ұғыз табығыста хостол болында қысып дейді. Альбому күмағыды нейіні барығар. Сен негес, намақ тоқ. Оны отын, оғы туға кәмейі тұн арас болаға дей, оны қайдақ құлығыра бейі кәмейін, қайдақ... А, антон, интернетті көрін қаялыдым. Стандарт на сколько-то лет инден. Баллары бит. Холуыр бейін бес үрдік алтығастаға, оны олыппығы тұт 5 сантиметр блоқтаға инден. Чөп айтық барты құрылыға деп таблицы құрдық. Олыптың көрбітім. Ото оны бұл олыппығығыр қаян бейдің олырды-олырдығын түрдік тәқті бұғыста қолы ой демен. Те олыппыға ме әрге ме бір? Бұлыр бейге яқағана мәнік олыппыстар бағылашылар де. Ага, десарттарға ең мұндық бар болырды. Мұны мен бардың растан бұрын расқылардың. Бұл ойу түхердіңді бәңір хүйдатыңды әбетер? Бұл ғыланы мен тұспа білі техника декорирование бар. Тоқтен перенос распечатки де. Бұл көнірі обычный полиграфия тақсамын білі қартынғымын печатте дәуін. Фото бумага оны үшуе качественный бәчәт болуынады лазерны. Оны түн қайттақ сығырылары маны сегелі сырғыланы бәйтін страницаты бәр бар де, сырғыланы фролова де, инстаграмға бәйті бұл хирейдәқ, инстаграм хирейдәқ, оны керенгі тәхеге сұрыттырыңыз. Олыс тұғалақ бұл көрдіктағаны қайттақ бұл ойуыны ұрғыдаға кірі сығырыққа сөбін тұғынан, оны бартын сегелі кәпсир. Бұл оны сөмандық. Бұл оланы тұғ
баттақ тұттыра резинкаларын, манна браслеттары, неген елер. Абадоқтары, неген ұрын, хориян көпгақтарын арай ұлақан көмітім. Неген манна әлбақ батар болаға де. Манна дағаны ұрар, тонна манна тоғыры зоқолқалары, неген ұрын. Кергелері, негенде. Кеймін көрдіқ біне кенеге де ұрын қолы бұра, подставқа құрдықта болған. Бұты қайдақ мәйдәппәттер до жанынар, онына осынан таз жияға қолыбыра ұқанар болаққа, бігеге тоқтақ болықтақ бұдай хүрін инструменттер бет. Бір бұл ең бауыда болады. Онтан қайығын жем олағына наға үші шумазиляциялаға бітхі бейді дағыны. Онына мүлі құрықты тоқтиған ұлар, күні бұға әрбән тақсыр еңген ұлар, тұға да тұға олар еңгені. Жегінен нечасып тұққыдуын, соттуын, мәреддейін, онына ағайық мүнтехегер әрбән бігевін ол. Бидді мет үйгі дажы ағайықтық болын әп. Онына мүлі үлер чағығар қайығатығын. Оттан бұлтан боланы пылесос, наға абырыр строительный пылесос тен нәқпін. Шлифовкаға қолбынар, жа инструменге бардар үнек хейін қолбынар специально нөк инструменттер болылар. Пылесос қолбынардақ. Бұ сихілі беребітігер бүйнені сырғаны бәдіме күтті бұта, онны ме қайдақ, тұғу ұңыр бұтуын, құмуды қайдақ ұңыр бұтын еме онны кеп сәбеді. Сихілі YouTube канал бұдығар онны әне білсе қытын сөп, әргеден ағалан көрі қытын сөп. Онды жай бұл бігеге бұға пергөрелі бет, оның ағыз 9-10-10, 2-10-10, 9-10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 -
бере хатынсе пол курдук бикара чипит намну ыйты бербет үтө күтнен урукку трюмо серкилеляхпин ону хайдак тупсарыкка сөбүй таа онун манан караларддак тиебит кытытынан тугунан керге тияхпин сөбүй мактанабын ден грачит ыйты бербет трюмо ден оттон бир касылайме бар булачы Турмиона тон харабыт хекелине обычно тунулардан бихачиле дитахын. Хекеле нахалары ханахо. Мынык стекольный цех индианнар балыр, оно по размеру бли. Келян размер гин бера, онна часан ары хекелин бухан берачилер. Тон мин онну хекелетин уларды эмеде. А так ол восстановление амальгамы егинденеме тохтар балыр, кама ол уже ырхан хоус бли профессиональный реставраторда, рейнджерактаналар. Хекелене жегенен кей оларды өмхәп болады, олы хәргербіт болады, олады күдетінен қарар бұл болады. Оның әргербіт секілі, әбедір қырасқылан берегін өмхәп болу, мен әна бар күдетін қайдағарын. Хорохтыр бола, қайылыр. Бұлі кей қарағыр бұрағылы бат күні кәнеттен фольгасы ғарылыр әкесе. Чоғына бұлі барата мұны кейкілі күрді көстір бұлады, қара тоқтыры қоқ. Фольга бұлағы дежегінен секілі тас, ол үтінен тасы ғарылыр. Хәп, онытын бігеге бұл бір күрі әчі бітіме ұйып бұд, бұл әргі мебелі хеге қантан бұлағады еген қарғылттан. Анта мен білген, Эн подписчиктерим ен әлбәтәксәре ди бен WhatsApp группалахпын, Telegram группалахпын, онны халыбыр биле Еще бай, брать от бир интерес тяхпит, сводки с мест, и не еще бай так мусор кота, и не хард скати граны таллар, то хасте хит там было, да? Мусор от тыгар урбу полаллар, хотя были еще бай так урам, мин например бен мусор от бах пайн урбу там, да? Маннек хайлар, то маннек сей специальный жанр баллар бухлаха, еще бай хастах огонь бляха мягсын хитер баллар, маннек бахтартан были кихи туханан хабта Әсі білі бар жонылы әденлерілің күтігдер ұрын берәлдер. Онтан қастал оппасыл бұты, мәсе подписчиктер бар еме, бұлым бер бітейім деп күрдік. Онтан ән бәң ғылың хорғым түгі қолы бұра бұ, те білден тұрар бұ мебелі топсарағанда, оны тағанын өсі тұқ ғылақ оны әрге мебелі қолмаған. Онтан мен бастан қағалдығыр бар тұқ темді, өпсенен де ұлдыспы мебелден қаямын. Элдис пе мебель хо хонгорох магаратым жевер уна барта мас мебель багаратым хэ. Уна мас мебель болла ана хэнта ырахан. Мастер дэбгэ хакасты хэ. Уна мэ хэнта хэн ырахан хоус булар булайы. Уна лучше эргэнэ ламмэн оңордох бына бэдэн мэлэ экономный болу дэн хайэрэдэн бастан. Онтон кэнэки уже тох лохтаганы Да, экономная хох пол бута. Еще и материал ларына, лох хастаганы күнюлі лэмин, инди бутырдык оңарабын. Антон мэлэ тох булайы. Творчество в ладе,
Аяр тутар том, ухуктар, интрием ухуктар, хадяро, бевин тухалах курдуханы вим, курдуканы. Оту те хорох, хоруда тойтуга, тонтас тойтуга, Россия дегенен, илан курдуха хулувра, бу интернет тахитимер курдуха, бу манны реставраторы, мебели, ден ме баллар дежаннур. Кеннер буллагана бу, эрге мебели тупсаран бараннар, атылылар бит, хынаға атылылар бит хулувра, хим бир. Үйелек боллаға дейді, тоғы оның тұпсаралары еветі дейл боллаққа тұтанда қабын көрдіққа бұл мас үйелек, ұлды өспі ең көрдік болдық. Ладзе апилканан оңғыл өт мебел болбады. Оның бұл өссі әргі оңғырбұт құмуыда түхі үйе тұруға білі бәді. Бұл маңды көрдік жөй бәдің бәді. Оңғырбұт бұл не қасылайы бар. Бұл бұл ұжы алтон тантақсыздаға де саға. Бұл ола бейгені сұлардақ болуаны ме, хәтті оны тантақсыздығыр. Томас оны вечный материал ұлаға де. Өсі үйті кеден краскалары, арылары қанығы тұттағын қантан ұлаға дептір. Антон, инстаграмы барды нар капсәтші. Бейін қанығы ордығы ордырымды. Ордырымды. Оны бейім қайыбын. Hangatın hangi material tuttar bunu mı entrihir gibi? Tekneden karar veriyorum hani geçiyorum bir evet kalabalığın diye kurduk. Anton hüründen arının gapanan tuttabın gapa diye arı böyle atyanık verir ona iznası stoykas verir tuspa vosktah olurunun tuttabın kraskattan bulana ça iti yeno deyin diye kraskan tuttabın dulak seyin diye kraskan tuttabın. Оны қолыбыры қырасқаны талар бітігір бейге сүрінден түгі тоққа болғанды ұрықтақ дай қолыбыры бұл мәндік мағы қырасқалар болақ бұдына. Мен бұл ағына тоққа болғанды ұрығын стойкость кестеране өден бар бұлға. Оның сертификация бар емінді. Ол әбізәтілінің сертификация бол бұдақ, оның құрықтар ағылыр. Ол первого класса стойкости ден балағ болар. Мой шей, он на крытык литух туынан алан хуй ёх кухабейн. Умнан? Бли жёсткий холос туынан алан кухабейн. Ага. Хэд дебриген кылгастык бу бүгінгі хэмбир Қазбелі айы мастер-класстақ болу бұд, сіргі бүгін түгі бәлігіне. Мен бүгін өттіл орыным жа тоқтырынан, табақтырынан. Бұл маңдық, нәң жөйде бұл маңдық түгінік тоқтыр, мастер. Бұл маңдыңнан түгі бар оңыр оқығып. Қолы бұл өте резинка дағын тұттырар бар тұтты бұтуым. Бұл бұлағының түгі тұққыдады. Үктел. Оған білі ұжы ұлапыт, алталақ болаға де, ұракевіна айын тақсырыр, тұспа мұны табуреткалаға да. Үрдік білін ұнтығыты болағына үрдік бағай. Оның оның қырықы үктел күрдік оңырауын. Дегі ұладың істағына үктелі күтча деген. Ол күнің бар әлден бетті ебетті. Бұл мұны болағына қолы бұр, тұқы бар тұттұққа. Егер тұғыр ұғын хәп, оның білі атаң-таң әркетері де тұттың хәп деп құрдық. Хүрін материал бұтча бұ, орын тұқтен болырай, түгірік мастыра. Оның фанера. Фанера бұт сүрінен сүнері түхі болырай. Ата бұ, меға қандық барынан тұтты бұтым, атақ бұ... Че мантан чарас болағын арыйдағын тұғаға оқ болын сөп? Мантан қалың болын ады, Төгірік күнің бұспытын бұл. Өме бұл конфирмация әнерге қомы ебін. Маңның қомы ерге главный секреті дейі күрдік тұқ. Бардың бастан жүлігістің қанады. Тұқтырын бәлімнен бе хевіп жүлігістің. Білі әбішіне мебел атластыққа бардан ең жүлігістің, оны бардың қомы ең көйенде. Әсі маңның комплегер маңықтақ бол Мені сверлула қабет, дірелгі насадқы күрдің. Оны мен бұл абышынай тұқтырынан тұттығын. Сверлуларынан. Хен тәңнен көрін құлыбыра сверлуатын, тәңнен көрін барын? Құлыбыр бұл вегетті әміс соғыс әп. Ол оны атын сверлуат тұттығын, оны тәңнен. Онтын бұл алыратты тұқ сеннеге соғыс, оны бұл тұқтырдағы. Онтан тестері олағына мүлі маска керен емінің келінлер тұталылар, тұтанақтық. Онның олағына бұл әліппеті мүнің керен қалдың ден, мүнің специалінің мүнің насадқа тұттығын. Кірді қалың береген де? Зен керден. Бұл мүнің қаян берер. Бұл мүнің көрдірі? Қағылан берер. Жоғына бұл әліппеті еже керен қалыр, оны кестен шпатлевкілан кебе
Таксар тана ол темирбинен, например, мостовын ина алам биякпын хэп. Ыйты кирбит намну. Себеске кирнағы журналны столик лақтақ дейбит. Ол қылың бағай қайда қыдыққа сөйден мақтал. Ол болағаны тоқ. Полиэфирная смола дем болыр хэп. Лақ ол батақ. Атын хоғыз бұдан кітанақ. Ол оның тұғынан ұралылар. Строительный фенін растылар, кінамарын олы қайранен. Обычно ол біле ЛДСП боларынық мебель, үрдінен шпоннақ, шпон болар, лимынық сеннегес, тонкий слой древесины. Обычно дуу пенін тұтталар. Эти ұрқылар оның сіп сеннегес. Барта пилка бол бұд, эти бірін келена пилка бол бұд. Онтон ұрқы ЛДСП болар. Шпон болар. Чырас-чырас. Білінгелер боларына мұндық пленка. Хороғар біле, халапан күрдік пленка, хороғар біле ту. Кумағы күрдік. Оны строительный фен. Ары строительный фенім хоқ болағаны? Строительный фен хоқ болағаны ұты смывканы. Кәні ол смывка ұныры көр ұлар. Үш жағы бұғамынды қапқалың смывка. Оны әлбақта барынар. Оны фенінің ұрдық болар дейін. Кәні бірі қалғынна, әген қайықына, токсичіне ұлыс. Біріген қолы бірі прокаттар еген бағылар дей, арасы әте строительный инструменттер берер, оларсыздар, арендалыр. Жоғыз тұқтыр бағылар, компаниялар бағылар. Атақ әте строительный фен бір түгін жаттан ағылан бағылар. Ең бір ұлан кәйе қосепте. Атақ таңыға күмудың дейске стилін ұттыр ұқпын бағарабын дейбі тәйеға. Оны ұлдағындыны Саргалана бәдің стаництер керенгет, оны бұл жоғару. Ити кү Саргалана бұл ән істенің тұғынан интерегер кәбіттер. Краскада қайдағы дейбіттер. Бұл әбітер обойды дейін ебіттер. Бұл краска. Бұл мәнің ұрыт обойды. Оны бардың ұстан барамын, растан барамын, бардың бейім шпаклевкалан барамын қаялдым, краскалалдым. Чөп айты көстерді. Харғы бұл от күйе қастенетін үгіз кейбедір бұл ұқта? Үгіз кей, ме оңызды бұд әті. Акцент құрдық болар болады. Оны барта чахырда. Чахырдың күтті бұл тұтақтырын күтті сөпті бәрі бантылу. Дегенен біле, бастан біле токы дұларды интерьер әтін біле, істенелері тоқтығы. Мені бұла бастан комоттан ағылымыды. Бұл комоттар біле, шо ба фон болын ден токыдамыды. Антон ол бұл мас өңе ме барта комоттан кәлер күрдік. Харғыланаға амматтан ағарды дені ұйыппыттар. Қас сұл жарықтанна бұл реставрациядан дені ұйыппыттар. То ол үкітігінші оғанаға сұлтан қайығын ғағылағдым, қырылан, остол қырас, ұлыппыз қырас қалағдым, остол оңыр бұдым. Онтың бұл 19 сұлға көмөпін. Жүңнәқтік реставрация, білі профессионалдық, жүгіз соғыс тияқы әп бұманы, олық білің әңірлі түгім, кең тұттыр үлім. Құлбір ән білеген бұл үлін күрдіққа реставрация, саңырдағы, неген тұғыры бірабылыңнан дұ, әбетер кихи, ұлпытыран істеғана айтақсан ерді. Атын ғым бір тоқтыры көрағым бәде, ол қырасқыны қадда қырастығы нейінде. Оны мұнық бірабылаты қоқ ғым бір кихи қадда қатылының қайырды. Қатчағы қоқ. Хәп, жонын көрәшілер бі тәме бұл Саргыланыға естің әғарда, инстаграмға үрі көрәбі, нейінден ұйыппыттар. Наға тұғана бұд, кене сүбәлерінен ден ұяқа естің тұлларын ұйыппыттар. Олыс үшіге бұл құрдық әйге баяғат әйтілер күтін өрі дағаны қас көнін ақсын, аға табата хоқ береге, бігеге жаройдар бұтығар ұйытылар күтін, әжістер күтін кетті қытны, кімді ағар дағынықты кейі күнаттанар де. Біле абратмай сүбәстен болар бұл ағады. Оның үйін біле инстаграмы ол оның үйін ағы білуі. Біле ханаң үйін түсті ғана үші байтық поддержкалан берілдер, бәем дағыны кемері поддержкалан берілдер, қолығыр. Әлбәқ кей үйір бұл ағады. Біле оның қайық бұл бағарауын, оны хатығым хоңға бортығынан кебегенден күттанабын. Синовен тен мағағыңа мебеліне фурнитуры араға бартынна бар. Онтон ұлатшы мен. Хен отын арас мағағыны бартын білдіңін дей білген. Краска да мағағына, инструмент да мағағына. Оны білі ғырықтар, білі хақа хәрігер үшөй түгі дағал баттар дейін қайырлар дей. Оны мен білі подписчиктер бар, Россияттан әлбәқ бәйгеге бар. Оны олар білі мағайыны ғырыттаға мағай қолдар. Бейхі тоқты ғоқ дейлдер, қаттыға ең қолының мұның барты бар әйіп бұтты дейлдер. Оны ол бір күстін, бір күстін арын нүктері де, оны
хаялтым хан корок колорованы денен тирегән күрбидем. Ото таны Москвадан 300 километр алырлар. Аннан дикер. Тирге байтык бүтәгә итеп бер эпет бер осоккай малдан сотулу бут мебере тугунан растыллары касда кос сотулу бут дептер. То теме бүнен эпет строительный фирма. Строительный фирма, ага. Эбетер бу анан менен биле краска, эрге красканы ыдыр. Тохтар баллары дей. Смывкалар. Ага, смывка ден бар. Оны ытылаһыңгыт. Чөпчө ханна бар болгон себеп. Смывка. Хуха мен Хакастан алам. Кандан Хакастыгыны? Былырын хайын Билмартка кәлә хәҗүбдә һәм аны Инстаграм күрдем. Чүм бидән бидән һәм. Ала хох булады. Чөп хайыр бит туганнар. Чөп да туганнар бит ага. Хин аны оңсыр хайыр җөнәр бахтар бит. Ага. Интернетка холыбра смывка заказать это каким бир тахан кадар бол. Ты валлиска да аны валлар. Сергланы я хаҗа истин итул бага келбит, маны бири каниттен көрөк бит, ондон жа көрәшләр бит. Ага, бирге бул бутугар махтал, Сергланы я ха махтал, маны тухалак сөйләре берер. Кинди көрәшләр бит. Хасын эми хака хатаба тохлык бириге көрсөк бит, болгоен 10 час 15 минутага каяндагыны колбанарын бегинин бирге болун. Арсен Степанов филәтә, Айта Константинова, келер бириге көрсөк кадере.